Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Monté la-o, lolé, ma gété si na ba la tèr rovant nou, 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 tout la mèr. Ében, bonjour azot tout, ou bonsoir azot tout, sé selon. Ében, se soir ankor dan lémisyon Plaisir Créole, lémisyon ke nou pé retrouvé shak semèn sur Kanal Austral. Nou na le plézir, ankor in foi se soir, d'èt avèk dé zami, in, dé jan ke nou koné bien, dé jan ki vien fé anou le plézir de kuiziné se soir avèk nou, mé kuizinié lokal, in. Alor, nou la u sé dernié tan de la kuizine du Maroc, de la kuizine alsasièn. Alor, se soir, nou rès a La Rényon. Se soir, nou lé ankré dan nout tradisyon. Se soir, mi vé dir ke nou lé shé nou. Voilà, nou lé shé nou avèk dé zami, dé zami de long dat, in, avèk Toto. In, mi koné pa si zot i koné Toto, mé an tou ka, moin, mi koné Toto, in, Toto, in. É Toto, sé vréman le kuizinié par excellence, in. Sé sélui ki mèt son tablié, ki lès lézot fèr. Oui, sé li sa, in. Ében, se soir, Toto, li sava kuiziné pou nou. An tou ka, li sa orkéstré se soir in super émisyon de kuizine avèk vréman de la kuizine lokal, konm ma di talèr, avèk in bon masalé kabri. Kosa néna de pli lokal k'in masalé kabri ? Mé lé pa tout, parske se masalé kabri la sera akonpagné osi d'in masalé la Koré. Zot i koné, sé lé zaba du kabri, avèk lekèl li va fé osi in masalé. Mé li la di amoin, atansyon, in, Jean-Claude, sé pa in masalé kabri, in, sé pa in masalé la Koré, sé in masalé klèr. Mi koné pa tro kosa i vé dir in masalé klèr, mé an tou ka, nou va konèt se soir kosa i lé in masalé klèr, in. Mi profit pou fé in ti koukou a ma sèr ki rogard amoin, i apèl Marie-Claire. Oui, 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 Marie-Claire, sé pa in masalé ke ou gingn fé, in, sé in masalé klèr, la di, in. Donk, in masalé pétèt avèk trè pé de masalé, in. An tou ka, Mami Charlette osi, kan li fé son masalé, li na son masalé lé in ti pé épé, pi apré son masalé klèr. Mé tousa sera akonpagné ankor d'ot shoz ankor. Apré, nou na le grin. Oué, le grin. Zot i koné le grin ke nou manz tou lé zour, la. Ében, se grin la, se soir, sé pa sèl ke nou manz tou lé zour parske sé lé grin zone, lé grin lé natirèl, lé grin, i fo anlèv de la gous, la, i fo dégousé, in, oubien dépioté, mi koné pa koman i di, parske nou shèrsh ankor le mo. Sa lé antrin de kuir laba, parske banna la komans in ti pé bonèr, parske i paré ke se grin la, i fo in ti pé plis de kuison, in. Li lé parèy ke le grin ke Soleil Réunion i fé gout anou tou lé zour, dan dé boit ke zot i trouv an grann sirfas, in, lé zariko zone. Voilà, sé se zariko zone la, ke nou sa fé kui se soir. Apré, na in kok. Mé se kok la, la, sé in kok roti. Oué, sé in kok roti. É apré sa, i paré ke na in sirpriz, mé Toto i vé pa dir anou sa sirpriz. Li di anou konmsa, li gard sa pou la fin, ziska dernié, nou va konèt sé koi sèt sirpriz ke Toto la désidé de fèr konèt anou se soir la, in. Ében, tousa, sé avèk pa sèlman Toto, in, parske konm ma di talèr, li na le tablié, mé an fèt, sé li donn in ti pé lézord, parske li ariv avèk in pakèt kamarad, mé kèl kamarad, in. Li na son garson osi ke lé avèk nou, avèk pa mal de zèn, mé de zèn marmay, in. Lé inprésyonan konm sé zèn la, la, ében, i èm la kuizine é i èm transmèt nout savoir, parske sé avèk sé jan la ke nout savoir kulinèr va pasé de zénérasyon an zénérasyon. É sa, nou remèrsi Toto, parske se soir, avèk li, lèkspéryans ke li na dan la kuizine, li fé pasé sa a dé zèn ke nou va voir se soir isi dan sèt émisyon ki apèl Plaisir Créole. Bien antandi, nou na dot pèrsone avèk nou, in. Nou na François ki lé dèrièr la kaméra la é ki fé anou in ti koukou, in. Oui, François, fé pa de koukou parske ou lé dèrièr la kaméra, donk nou voi pa nou la, parske François lé antrin fé in koukou, in. Li sèrv mon kaméra dan in min, lot min li fé in koukou konmsa, in. Mé ou koné, François, nou nora lokazion de voir ali tout le lon de lémision. Na Julie va rozoinn anou osi talèr. Néna osi dot pèrsone ke zot i koné bien talèr ki va vni, Charline, avèk son shèr é tann Patrick ki sera la osi, ki kuizine pa se soir. Li lé in pé aspèr kui se soir. É apré, pétèt ke nou nora dé kamarad va rozoinn anou tout le lon de la soiré, tout le lon de sèt émision ki apèl Plaisir Créole é ke nou na vréman le plézir de rogardé shak semèn sur Kanal Austral. Mi pèrd pa le tan parske mon introdiksion pétèt se soir lété in ti pé lon, mé nou sa fé la kuizine tout de suit avèk Toto se soir an kuizine. Alé, a tout de suit. Monté laò, lolé, ma gété si na ba la tèr ovan nou, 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 mon toultan la mèr koté nou. Na ba la tèr ovan nou. Ou di amoin film pa ou tro pré. Non, non. La ou di amoin film pa ou tro pré, apré sa va. É kosa ou fé zot la dopi talèr la, konm préparé la, la. Voilà. É gard sa, té. Éséy. Mé sé ki sèt ékip la zordi la ? Sé li le patron, mésyé an blé la. Mésyé an blé laba la. Eh, oubli pa, mé Zara avèk nou la, rogard. Ok. É koman ou rokoné banna, ou ? Gard la barb. Ah, dakor. Ah, ou té, na moun gard anou té, in ? I fo pa èt, koman di, sektèr, in, konmsa. Non, nou rèspèk tout rélizion. Voilà, voilà. An tou ka, néna in mésyé aswar ke, avèk sa, avèk son barb. Ah, on diré in Pèr Noèl, eh, Pèr Noèl bientôt la, in ? Kado, sa arivé la, kado. Sa, sé in ti shanjman pou provizoir. Dakor. Alor, Toto. Oui. Koman i lé, Toto ? Lé la, dousman, ma la amenn in ti lékip zordi, mi èspèr sa va fé plézir. Ouais. Ladan, nou néna in kuizinié spésializé. Ouais. Apré, lézot, sé son ékip. Ouais, ouais, son ékip. Ouais. Mé mi èmré bien fé in ti koukou a in ti marmay ke mi èm bien. Ouais. Li devré vnir, mé nou noré di amenn ali, mé li la pa pu. Ouais. Sé in ti marmay, li èm bien la kuizine, li èm bien tout lémision an mèm tan. Ah bon ? Li apèl Kishney Rupson. Ah bon ? Ah, sé in ti marmay, li ador Kanal Austral. Ah. Mi fé in ti koukou. Proshèn foi, li nora la shans de vnir. Bin, bon, aswar, kosa ou fé pou nou la ? Ah, bien sir, bann marmay la va fé in ti... In ti marmay la, li néna in bon ti pé, bann marmay la, tu vois, la. In ékip de jenn, sa. Dani, kosa ou prépar pou aswar la ? Dani, kosa ou prépar pou aswar ? Se soir, néna masalé kabri. Hein. La koré kabri. Ouais. Apré, néna poison rouz osi. Ah, poison rouz osi ? Bin, néna poison rouz lé la. Ah, poison rouz lé arivé la, alor. Poison rouz lé la, kabri lé la. La koré. É na kok osi ? É na kok. Té, mé lé festif aswar la. Ah, aswar lé festif, ouais. Ouais, lé bon. Anfin, kan nou la pa gingn fé nout ti pavali, nou va fé nout ti pavali isi. Ou na rézon, ou na rézon, ou na rézon. In ti rougay mang, in ti rougay mang osi. In ti rougay mang, apré, nou fé in ti antré de ma fason. In antré fason, ouais, fason. Hein, François, hein, la di konmsa, sa fé in ti antré a sa fason. Hein ? Ah, bin, ékout, si lantré lé bon, hein, nou va manzé. Lé bon. É moin lé sir lé bon. Sé koi son antré, hein ? Lé sekré, alor. Sé in sekré, alor. Sé in sekré. Sa va èt kan mèm in ti sekré parske lé pa si le marshé la pou èt tro. Si le marshé la pou èt tro. Ah, dakor, dakor, dakor. Eh, ou pa parti brakoné pou sa, non ? Non, zot va voir, zot va gouté zot mèm. Zot va gouté, hein, Calix, ou koné ou ? Toto, sé inik. Inik an son zanr. Lé bon. Kan li pas in plas, fé in trik, épi sé in boug ponktièl. Ah, ouais. Trè ponktièl, mi pé dir aou, pou lé trik ke nou la fé ansanm, lé kuizine nou la fé ansanm, li lé trè sérié dan se domèn-la. Dakor. É li fé la bone kuizine. Alé, alé rodé la, alé shèrshé. De tout fason, Toto, nou koné dopi dé zané. Hein ? Di in pé demoun kour dèrièr la. Ah, François, kour dèrièr kout kaméra. Ah oui, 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 bin, nou sa rodé, nou sa rod zimaz, piske le gou nou koné, nou sa trouvé. Ouais, ouais. Mé nou pé pa rakont solman dir té bon, i fo nou donn an plis in zimaz pou voir si té vréman bon. Mé nou nora lokazion pou donn sé zimaz-la, o kour de sèt émision-la. Ah oui, la, ou la vi la kantité zafèr néna si la tab la. É, ah, zot i fé la kuizine, hein ? Dakor, dé kou d'kouto la. Hein ? Dé kou d'kouto la, gard sa, gard marmay la. La pèr pou son doi, mé, eh, alé, bon, bon. Sa bann boug travay dan gran restoran Sin-Lwi, sa. Toto, ah, ou koné pa ? Non, sétadir bann marmay lé vni tousèl, mé apré la, mé sé ke mi voudré osi remèrsié Kanal Austral, Parske sé in shèn de télévizion pou La Rényon, mi pans ke li lé la sèl. Ah. É bonpé de moun i aprési se shèn de télé la. Ah. É mi èspèr ke zot i rogard, va kontinié rogardé. Mé bon, dakor alor, hein. An tou ka, nou la, hein, nou lé natirèl. É apré, la késtion féstivité, i mank pa. Tou lé zour. Lé festif shé nou. Voilà. In Kanal Lanbians. Jean-Claude, sé le méyèr. Ah, sé vré, non. Kanal Lanbians. Hein, é François, i paré, i apèl pi anou Kanal Austral, i apèl anou Kanal Lanbians. Kanal la fèt. Mé an tou ka, in shoz lé sir, tout demoun mi trouv dan le shomin la, ma parti ashté de pin yèr, in boug i di amoin, hein, moin la vi aou dan télé, tousala. Épi bon, i koz 2 segonn, i fini, hein, bin nou osi fé kuizine, nou vé vni anou. Mi di, bin, ékout, voilà, mi di, apèl ali, apèl ali. Kanal Lanbians oubien Kanal la fèt ? La fèt, lanbians, mé Jean-Claude, partou ousa i pas, i na pa de simitièr. Mé in boug té dan lorkès Super Jet. Ah ouais ? Super Jet fé in épok, sa. Hein, hein. A lépok, lavé le ti Iva, le shantèr, té imit Claude François, té i shant la. Ah ouais. Li té ladan. Li di amoin, li parl amoin de Kanal Austral, li di amoin, anfin, li lé d'orizine indo-pakistané, Madagascar. Ouais. Li di amoin, kan li fé masalé son kaz, lé bon. Mé di zot masalé, zot i fé si Kanal Austral la. Kan mi gard la, di sa lé bon, i doi èt bon. É ou koné isi, néna kèlkin i fé masalé la. Toto. Toto le méyèr la. Toto, Toto, la, ou koi ? La, ou kap bat kont la limièr, oté. Oté, kan i di masalé. Jean-Claude, le problèm la, Toto la, in bon kuisto. Solman pou dir, é, mé poi i ral, li donn fon, li la diminié 3 santimèt an longèr. Ok, li fé 1 mèt 74, la, non, la, li fé 1 mèt 70 mintnan. Kosa i ral, li donn fon. François, ou koné in afèr konmsa, ou ? Li la tro lavé, d'avoir. Non, mé d'avoir tro lavé, la rétrési. La rétrési. Non, i paré k'ou vièyi. K'ou vièyi, fé bidon vièyi. Ou aptisi. Non, li néna poi i ral atèr. Li néna poi i ral atèr, hein ? Sé vré, i ral atèr. Ay, doktèr va dir, oh, moin, mi gingn pa dir, oh, moin. Jean-Claude, di Kanal, mèm tout zafèr koman. Sirtou nou néna in bon koko. Mé bon, osi, é, sa mintnan, an fèt, moin, koman ou pé pas de 1 mèt 74 a 1 mèt 70 ? Ou pèrd 4 santimèt, té ? Non, mi èm pa mé pli gran ke ou. Gard sa, ok, an plis, la, nou lé parti, bien. Dopi ou vien Kanal Austral, ou vé gingn la grandèr Jean-Claude. Ah, sé pou sa ou... Ah, koman ou fé sa, ou ? Koman ou fé sa ? La, la poin békiy, la, la. É bann kasèr lé kui, sa, Calix, la, hein ? Mé Jean-Claude lé inik dan son zanr, tout manièr. Hein, inik. Ah oui, sa lé inik, sé in marmay konmsa. Mé boug talèr la di in afèr, sé koz pou nou, bien klip pou nou. Philippine. Philippine. Oui. Li la di in afèr, mi rozoinn ali totalman, parske sé pa pou fé la pib pou Kanal Austral oubien Télé Kréol. Télé Kréol, mi èm, mi rèspèk bien, mi èm bien. Sé in ti télé, mé apré Kanal Austral la, li lé inik. Pou sa boug la la di, la di konmsa, li fine apèl in télé an paralèl dopi 3 moi pou gingn in ti randévou, pas in klip pou fé kozé. Zamé réponn ali. La di aou, li apèl aou dan lé minit ki suiv, li na son randévou. La di, Jean-Claude, li lé kontan, li romèrsi aou, ma tandi la. Hein. Mé lé super, lé super, Jean-Claude, sak ou fé. Jean-Claude, ou donn la parol, mèm domoun i parl pa. É lé vré, Toto. Ou donn la parol a domoun i parl pa, fransman. Alor, i fo li donn le niméro de téléfone pou gingn pasé. Bin, ah, i fo ou donn le niméro de téléfone. Non, mé, é, koméla la, ou gard pa dan télé, na inn i donn laktialité, lot a koté, pou bann san parol, parl pa, oubien malantandan. Aou donn la parol tout le moun. Sé sa le super Jean-Claude. Sé sa domoun i èm out télé. Li koz aswar, la, li koz pa tro. Sé Toto. Li vien talèr. Non, mé, talèr, li vien, hein. Li vien, la. Li vien, la, hein. Mé sak lé bien la, sé ke ou donn loportinité. Parske vi la kantité de moun i pas si se Kanal Austral la, mé zot i doi èt kontan. Parske le sèl i fé sa. Ouais. Moin, mi trouv sa lé bien, épi bonpé de moun va dir aou la mèm shoz. I donn touzour la posibilité ésprim azot, ki soi an kuizine, an klip. Ouais. Ou donn azot sèt posibilité, mi trouv lé bien. Dakor. Lé bien, épi, é sa va pétèt alé pli loin. Mé bon, Toto, bon, Jean-Claude, par kont, mi souèt aou ke Kanal i dir tout la vi. Sé kèl ki sa di amoin bon anivèrsèr ? Ah, zordi, lanivèrsèr zordi ? Eh, mé nou va boir in kou talèr. Di ali, di ali, vèy domoun. Hein ? Vèy domoun, atansion, mèt lo javel dan kanal la, Ah oui. Sé tout nout produi. Nou va apèl sa nout ti télé. Sé bon, la. Sa, nout ti télé. La, nou la fé. François, ou la suiv, ou la ? Sété koi, banna la mèt... Eh, moin la pa vi, moin la pa vi. Ou la pa vi ? Ah non, moin la pa vi. Atann, na ou ? Na pou marmit pou, hein ? Na pou marmit, té, kosa ou la mèt dan lo fé la ? Lé pa ankor sho, sa, non ? Té, mé sé koi sa ? Zariko rouz, zariko zone, zariko zone. Hein ? É la, zot va, ké va dir. É la, marmit, kosa ou fé la ? La marmit, sa mèt, koman ou fé rovnir la viann, lo kok, hein ? É, kosa ou mèt dan lo kok pou fé rovnir ali, in ti pé d'sèl, poiv ? Sèl, poiv. Sèl, poiv sèlman, la. Hein ? Lé bon, la. Alor, la, sa ou fé rovnir. Sa va in ti kou lo bann zariko zone, la, hein ? Toto, lo bann zariko zone, i mank laba, la. La, nou la komans, rogard sa. Sa i vien la, hein ? La, i shoizi zariko zone. Ah, Toto la amenn pou nou tout, la. Ah, la, la amenn, la. Kanal zariko zone. Mé Calix, nou la manz la semèn osi, nou, la, non ? Bin, la amenn in pé pou rézèrv pou la semèn. Ah, bin, in pé pou la rézèrv ? Bin, rézèrv pou la semèn, bin. Rogard koman li fé sa. Ah bon ? Konm i di, sé in gran shèf. Ah, koman ou ral sa ? Koman ou di, koman ou ral sa ? Alé, ral, ral, ral. Eh, sa va vit, alor. Ah oui. Ah, mé kan, é sa, zariko zone La Rényon, sa ? Ah, sa péi. Sa péi, sa ? La, nou la produi péi, non ? La, nou la produi péi, la. Sa, granmatin, ma parti trapé. Nou la pran sa Sint-Roz. Sint-Roz. Ala. Poison rouz. Zariko sort shé ou ? Zariko sort shé ou ? Non, bon, tiens, banna, la baz, ouais, bon. Sort koté Toto mèm. Mé an tou ka, mi lé kontan de konèt aou, parske omoin ou di la vérité, ou, hein ? Kan i sort pa shé ou, sort pa shé ou. Ah, i sort pa shé moin, sort pa shé moin. Voilà, voilà, voilà. Par kont, kabri sort shé moin. Kabri sort shé ou. Voilà, voilà, hein. Hein ? Ti garson zarab. Ti garson zarab la. Eh, kashèt pa vié, la. Oui. Ali, la lansé pou... Oui, vié zarab, moin, kabri. Ou manz kabri, ou ? Oui, mi manz kabri, moin. Kosa ou manz pa ? Pork. Bin voilà. Mi manz pa zis pork. Bin voilà. Non, moin, Marok, pa koshon osi. Koshon pa bon. Non, non, koshon pa bon. Ah, ah, bin. Apré, nou néna in not ti kouzin osi, la. Nou néna in not ti kouzin ? Pascal, koi. Pascal, ah, ou sa fé ou la ? Ah bon, nou néna in not kouzin, la, i fo. Zinzanm, la, piman. Nou anvoy pou lo... Eh, mé on diré zot tout la, la, lé abitié avèk la kuizine, sa, non ? Parske la, nou, zot tout la, shakinn néna in nafèr pou fé, non ? Oui. Hein ? Ouais, nou vien fini, la. Parèy, la, lé doi de la min, ouais. Tout lé, nou, tout avèk. Ouais, tout lo moun lé solidèr. Tout lo moun lé solidèr. Eh, konm i voi, out bann kolié, tout la, machin. Ah, ou la shapèl, la fé kolé, sa, non ? Ah oui, la di konmsa, de fé nou pa pèr. Kouto nou pa pèr, mé rèspé dovan Bondié nou néna. Ah, la, bon, ok. Gard de fé, mé gard de fé. Zamé ou fé flanm konmsa dopi nou lé la. Ah, la, kosa sa mèt dan lo fé la, donk ? Sé lo gra mèm, lé bon. Lo gra mèm, lé bon. Oblizé mèt de fé in pé plis la. Oblizé mèt de fé ? Oui. Ah. Ti, mé gard de fé la, koman sa va, la. Mé in instan, pou la, i rovien. É, in instan, tout koté, in instan, hein. Eh, kan li la shapèl konmsa, la, i fé rovnir poulé la osi bien fé, i fé. Ah oui. Bin, i fé bien mèm, i fé bien koman mèm. Par kont, toi, ou voi konmsa, li la shapèl, li fé pa rovnir poulé. Si. Fé rovnir osi. Oblizé. Ouais. In poulé rouz la, si ou pa fé rovnir, li, konm i di la kuizine la. Ouais. É tout lo moun i fé la kuizine. Ouais, ouais. Shakinn i fé son manièr. Ouais, ouais. Apré, moin, mi abitié konmsa. Bann marmay la aprann konmsa, zot i fé konmsa. Mé apré, néna dot moun i di, oh, bon, i pran lo tan, li, Mé kan la shapèl, kan néna 200 pèrsone, 300 pèrsone, 400 pèrsone, ziska 500 pèrsone i pé manzé la. Anvoy la kantité li vé, mé solman lo méyèr solision, sé fé rovnir. Fé rovnir lo poulé. Ah oui. Lo kabri, non. Kabri, non. Kabri, non. Sirtou, hein ? Sa, sé konm ou di la. La, pa tout lo moun i anbras lo pié Bondié mèm fason. Hein ? Lé vré mantèr. Mi koné pa si i anbras lo pié Bondié, mé bon, tout lo moun va priyé. Voilà, voilà. Li va priyé, shakinn i pri son manièr, de tout manièr. Voilà. Mé mi di touzour, lo Dié la, ou trouvra zamé parske li, ou posèd déza. Ah, dakor. An tou ka, Calix, néna in afèr ke Toto li posèd é ke ou la poin, sé vré, sé son tablié, hein. Parske li néna, an plis, li néna in tablié Citroën. Eh, la, Sébastien, Sébastien kontan si i voi sa la. Ouais, ouais, ouais. Mé Calix, akoz son tablié lé prop konmsa ? Parske la, li fé la kuizine, li néna in tablié. Li na poin klé dan son min, li na poin la klé Citroën, la klé, la klé. Bann marmay i travay, bann marmay i fé zafèr, hein, é aou, aswar, ou lé in aspèr. Mi lé invité. Gard, gard sa, hein. Mi lé invité. Ou la abiy an blan. Madam mèm pa bezoin mèt savon pou lav sa domin, hein. Mi lé invité. Eh, sa, sé bann marmay ou koné, sé bann marmay ou métriz. Banna lé kontan, i pas in kou la dsi. Ouais. I fé plézir azot parske na lontan, é i voi sé bann marmay lé organizé. É an plis, zot i yèm sèt télé la. Ah. Toultan antann parl amoin, Kanal Austral, Kanal Austral. Mi di, in zour viendra. Bin voilà. É la, sé lokazion, bin, mi di. Voilà, voilà. Ok. Papa, fo ki di in afèr. Oui. Dan nout rélizion, tout lé organizé. Oui. Ou na sat i fé la priyèr, ou na sat i fé la kuizine, ou na sat i koup kabri, tout. Oubli pa. Ouais, mé an tou ka, kabri la, la pa été koupé dovan Bondié, sa, non ? É goulou, non, goulou, non, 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 non. Parske, ouais, parske i fo nou fé la kuizine osi, hein, parske... Mé kabri, sé kabri. Kabri, sé kabri. Voilà, hein. Voilà, hein. Voilà, voilà, hein. É la, mi oi ke na piman, gro piman, gro piman la. Sa, sé poukoi, sa ? Pou mèt dan la koré, sa. Ah, mèt dan la koré. Parske nou la pa di, nou la, kosa, se soir, nou na pou fé la. Kosa nou na la ? Konm ma vé dir, mé nou va komans avèk in ti antré. Nou va fé in ti préparasion a ma fason. Ouais. Apré, bann zone la va fé in ti kari la koré. Ouais. Nou va manz sa o pin. Ouais. Apré, o rézistan, nou nora le zariko zone, konm grin. Ouais. Nou nora kabri masalé. Nou nora in fritir de kok. Fritir ? On va dir sa konmsa. Ouais, ouais. In kok frit oubien in ti roti kok. Apré, mi pans, in kari poison. Ouais. Pou sat i manz pa kabri. Voilà. Mé mi pans sra bon konm meni. Bon, OK, bin, solman bien, ouais. J'espère. Ah, bon, j'espère. Bonsoir, zénéralman, nou manz bien isi, oui, la, koi. Toultan nou manz bien. Se soir ankor méyèr. Ankor méyèr se soir. Ankor pli méyèr. Mé bon, alor, hein, de tout fason, hein, kan nou na dé kuizinié konmsa, hein, hors pair. Hors pair, konmsa, hors pair. Mé kosa i vé dir hors pair ? Moin, mi konpran. Bin oui, bin, la, lé pir k'in pèr. Ah bon ? Hors pair. Alor, troi pèr, troi pèr, troi pèr. Hein, troi pèr fé sis, non ? Fé sis omoin. Ouais, omoin, omoin, omoin sis. Ouais, défoi, bann fransé la, i itiliz dé mo ke défoi, nou na di mal a konprann. Ah oui, oui. Non, mé, bin, nou pé éséy konprann, mé bon, sé pa grav. Sé pa grav. Sé pa grav. Nou itiliz kan mèm le mo. Nou itiliz. Hors pair. Voilà. In kuizinié hors pair, nou na se soir. Nous sommes français. Bin, sé normal ke nou itiliz le mo. Exactement. Voilà, lé bon, Calix ? Ah oui, zordi, moin lé si la pa rien fout dan le fon. Ah, pa rien fout dan le fon. Ah, non. Sa pa dan le fon, la. Avèk Toto, i fo pa dan le fon. Kanal lé déboushé partou, i oi kanal ousa i lé la. Ah, donk, mèt pa lo javel dedan, solman. Eh, mèt pa lo javel dan le kanal, hein. Pa vi la pli i tonm isi. Ah, nétoiyé. A dir koman, kan lé bon, la pli i tonm. É bon, alor, OK, alor, hein, la pli, sa va, sa va. É nou, nou koz, nou koz, nou koz, mé sa va, sa va, pèr pa lé tan, sa va, alor. Ti pé, sa va, ti pé. Ti pé. Atann, frit, bien frit, frit, ouais. Ouais, ouais. É ou koné pa ankor kosa sa fé koi avèk sa, la, hein ? Donk, fé frit pou linstan. Kuizinié, kuizinié, la. François, ou la vi sa, ou ? La di, fé frit le poulé pou linstan. Apré, na oir sak i fo fé avèk. Apré, va oir. Bin oui. Non, mé sé... Sa i doi èt sa, le surpriz, non ? Ah, sé sa, le ti surpriz i ariv, la. Le poulé surpriz, sé sa. Toto i vé pa dir, mé le ti surpriz lé dedan. Ti surpriz dedan. Bin, gard bien ali, mèt étoil noir. Gard son ti sourir mokèr sur le koté konmsa, la. Ah, oula, hein ? Esplik anou in ti pé, non, di pa, di pa. Donn anou in indis. Koi ? In ti indis, in ti surpriz. Ah, bin, surpriz, i di pa sa. Ah bon ? Bin, lindis. Eh, Pèr Fora, la, li ral si la barb la, li done aou in indis. Mi koné pa, moin, koman sa la ariv la. La ankor di, eh bin, pé. Lé bon, la, OK, bon. Sa va, la, mi koné. Bin, alon, alon. Alon atann in ti pé, alor. Atann in ti pé, bon. Atann la surpriz. OK. Mé dan la fami laba, la, na koi, la, le grin. Laba, la, le grin. Laba, la, le grin, hein. É banna i di konmsa ke zot i mèt de boi o solèy. Oui, bin la, nou lé oblizé trouv in solusion parske de boi lé ankor vèr. De boi lé ankor vèr ? Bin, nou lé oblizé fé sèk ali dernié minit, non ? Bin, fé sèk de boi konmsa, dernié minit konmsa. É in ti instan, ou pans ke de boi sra sèk ? Ouais, sa va nèt, si. Sa va nèt, hein ? Éséy, éséy, bin. Éséy, alor, hein ? Mé bon, Calix, banna la pa fé sèk de boi aswar, hein ? Eh, banna la abitié èk sa, zot. Ouais. Bin. É la pli i tonm in ti pé, donk, sèk de boi. Oui, in ti pé d'imidité, ouais, mé apré, mèm sa, la, ou la vi le fé koman i donn paké, hein ? Épi, néna lékip la, la, Jean-Claude. É si in boug i di amoin li pa gingn manzé bonèr zordi la. Eh. Ah, mé problèm. Mé pa banna. Eh, tout le moun lé la, mé... Pourtan, néna pou sé kui la, hein. Ah, la, nou, banna la, i koz pa tro, hein. Ah, non, non. Laksion. Laksion, laksion, ah, laksion, laba. Ouais. Mé sa, bann marmay lé abitié osi. Zot lé né ladan, dan la kuizine. Voilà. Sétadir sérémoni konmsa, i spas. Ouais, ouais, ouais. Shakinn son afèr. É apré, bon, ou la vi la ? Zépis. É lépis, zépis. É tout sa, zépis la, ou fine fé tout suit la, konmsa ? Ah, in instan la ? Oui, ah, nou lé trè organizé, nou lé organizé. Ouais, nou travay la, sé pa koi, la, la, la. Nou éséy de bien fé konmsa. Dayèr, sé in abitié, li néna in super snack bar sur la mare, anfas Pôle emploi. Ah bon ? É koman i apèl le snack ? Ah, moin, i apèl le Grill. Le Grill ? Voilà. Mé kèl landroi ? Anfas Pôle emploi, la mare. Ousa lé Pôle emploi, la ? Sainte-Marie. Ah, sé le por. Sainte-Marie, non, a koté la sheminé, la mare. Ah, a koté la sheminé, la. Voilà. Voilà, voilà. É kosa ou fé konmsa, konm spésialité laba ? Ah, non, spésialité griyad, kari kréol, masalé kabri, sivé kok, kari poison, in ti pé tradision kréol mèm, koi. Ah bon ? Non, koman ? Voilà, Banon. Ah non, ah non, ah non. Kuizinié. Sa fé kuizinié. É le moun la bezoin vni in ti kou laba, pran in repa avèk zot la, la, i pé vni a koi ? In zour de semèn, le midi, oubien ? Oui, du lundi au vendredi, zot i apèl anou, sinon... Le midi solman ? Pou linstan, le midi. La, nou la pou éséy d'ajansé, pou éséy ouvèr in ti pé le soir, organiz anou osi, hein, parske sé de lorganizasion kan mèm. É du kou, apré, si in zour zot néna in ti festin pou fé, bin, nou pé vni shé zot osi, nou fé kui. Mé bon, alor, koman i fé pou kontakt aou ? Bin, nou donn azot nout koordoné. Voilà. 06 92 43 73 63. Dakor. É le snack i apèl koman ? Le Grill. Le Grill. Voilà. An fas lizine Lama. Lansien lizine Lama. An fas Pôle emploi. Dan le sant d'afèr, an fas Pôle emploi. Ah, dakor, ok. Mé bon, mé nou va vni alor. Voilà. Bon, hein. Sé kan mi romèrsi azot, hein. Mé bon, alor, Calix, proshèn foi, ti pé... Oui, nou sa manz in kou laba. Téléfone, i gingn niméro la. Oui, bin, hein, nou rézèrv... Pa de problèm. Ok. Ok, alor, bon, hein. La, lé bon, la, ou rézèrv, ou la ? La, mi tienn. Hein. La, sé dé morso, lé pa tro bien, la. Mé i di amoin in roti kok, Calix. Oui, la, dan le sekré, la. Oui, mé le roti kok, la, hein, sé, i fé kui ali avan, la. Bin, shakinn son manièr. La di, le pié Bondié, ou anbras koman ou vé. Ah bon, le... Bin. Hein, kèk sa arivé, Popol, arivé. Ou koné Popol, ou ? Popol ? Oui, sa ki nétoy marmit, sa. Non, mi koné pa, moin. T-shirt noir, la, i pa mèt t-shirt noir, la, non. Alon, alé, in kou. Ouais, oui. Popol, ou ariv, non ? Hello ! Popol ! Lé la, ou mèm ? Eh, banna atann prièr, di Popol pa mèt son t-shirt. T-shirt Kanal Austral ? Bin. Moin lé tro abitié isi, ma pi bezoin. Pi bezoin. Rienk lo figir, moin, demoun i koné. Ouais, mé té dalon, la. Sa mon garson. Bonsoir. Li ri, hein, parske fo pa li donn son garson, hein. Voilà, hein. Mé oui, garson de kèr. Garson de kèr, exactement. Ma fé kashèt. Mé bien alor, zot lé tousèl, zot dé ? Bin, mé non, pi pèrsone. Ousa, hein ? Madam, alor ? Lash avèk, lash avèk. Non, ma ramas dé pié, moin. Li anmèrd amoin tro. Bin, dayèr, mi fé in ti koukou, koukou la vèy. Koukou lé zot. Bizou, bizou. Voilà. Dou. Voilà, ah, osi. Fé in bizou, madam. Moi aussi. Moi, je t'aime. Voilà, exactement. Alor, mèrsi bien, Popol. Ah bin, mèrsi pou l'invitasion. Ou la vi la kuizine ki komans. Bin, lékip aswar, sé pa lès vit, hein. Ah bon ? Bin. Pourvu ki donn pa pork. Ah, ouais, pork. Madam di kok la. Aswar, pork, aswar, na masalé kabri. Masalé akoré. Roti kok. Roti kok, sa va alor. Lé grin zone. Solèy Rényon ? Non, lé grin fré, fré. Solèy kréol mèm alor. Solèy kréol, fré mèm, hein, bin, mé apré, i paré in sirpriz. Nou va regardé. Sa, Toto la di anou sa, hein. Ah bon ? Nou koné pa son sirpriz, ki sa lé, la di anou ziska la fin, li di pa nou. Bin, lé pa grav. Mé bon. Bin, mon madam té in ti pé okipé. La di, eskiz ali, li té in ti pé okipé. Li na dé ti trik a fèr. É défoi, i vo myé èt okipé k'èt, sirtou, vo myé èt sèl ke mal akonpagné. Ah, oulala. Fé ke amoin lo kou ankor. Popol, kosa i vé dir sa ? Non, mé ma préfèr marsh tousèl, oui. Eh, Popol, la ou sort tousa, ou la, nou voi ou lé abiyé an blan, ou la ankor out kashé aspirine su lépol. Mé mi sort dializ. Sort dializ. Bin. Ou dializ troi foi par semèn, ou ? Troi foi. Troi foi, ankor lindi, mèrkrodi, vandrodi. Voilà. Hein, é alor ? 4 èr d'tan, la. É parèy, banna i gard, hein ? La fine opéré tout. La fine opéré tout, la ? La fine opéré, doulèr pou bin, la. Moin, la, non, pa ziska la, lo soir. Ah, bin non, kan ou yèm, i kont pa, koman ou la di. Ah non, mé toultan la, moin. Ah oui. Ah bon, alor, ok. Bin. É i paré ke zot i gard mon pé Kanal Austral, pa konm dializ. Dayèr, koukou la SDR, Guillaume, Gazella, tout lékip du matin, hein. Hein. É néna in ti madam, ma di amoin li èm bien Malboro. Hein. É ma di, di pa tro for. Mé pa grav, ma di kanmèm. Son madam, défoi, bin, é i port la konfizion, ou koné Malboro, la, la, sé in bon marmay, hein. Solman, fo pa film ali, hein. Film pa li. Bin. Bon, alor, ok, alor. Ok. Donk, ou gard Kanal Austral laba, ke zot i organiz. Ah, maman, maman. La, dan in zour, la, dan moin, mon télé. Hein. Lo kak sa pèrd. Ah bon, i mèt in kask alor ? Bin oui, mé mi di, lo kak i mèt la rosours, mi antann pa zorèy konmsa. Hein. La pa di HP, i di ? Oui, HP. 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 La mark HP. Ah, la mark. Haute définition, oui, oui, oui. Ah, ouais, ouais, ouais. La figir lo boug i vol o détour. Ah bon, dakor. Bin. Mé bon, mé mi lès aou alor, la, lé bon, lé bon, pa de problèm. Marmay la, gard sa. Eh, kosa ou la fé avèk sa, la ? Sé koi sa ? Sa kaloupilé, ou donn lo gou dan masalé. Ouais. Sa sé la baz. Bon, alor, sa sé la baz, hein. Parske la, nou, zot zoignon la fini, kotomili lé la, lay lé la, zinzanm lé la, lo piman, té, néna piman la ? Ah oui, néna piman, mé sa va pa piman la ? La gard in pé pou domin, si na tro. Tout sa piman la. É la, ou lé fèy, ou kaloupilé. Voilà. Sé mon kaloupilé. Je t'aime un peu, beaucoup, à la folie, à la folie. Oua, gard koman li lé fèy son mashin la. Je t'aime un peu, beaucoup, à la folie. É lo, pa ditou la poin sa, parske anou, i égzis pa. Pèrsonèlman, pou linstan. Hein ? Pou linstan, non. Pou linstan, non. Pou linstan, hein, fo in ti kou pou fé, madam. Fé in koukou madam alor. Hein ? Fé in koukou madam. Hein ? Voilà, hein, di ali koman ou fé sa konmsa la. Hein ? Voilà. Avèk amour, Calix la di, hein. Avèk amour. De tout fason, la kuizine, la baz, sé lamour, hein. Ah ben oui, si ou mèt pa lamour dedan, la pa rien i pas. Voilà. Comme toute chose d'ailleurs. Exactement. Hein ? Exactement, hein. Eh, ousa sa fé sa, la koré, la, la koré. Ousa fé la koré, la, la. Masalé la koré. Masalé la koré, la. Ousa fé revenir la koré, la. Hein ? Juste pour revenir ali, hein. Mi koup in ti pé sur le koté laba, rienk pou voir in ti pé. Apré, ou va mèt de luil ladan. Oui, oui, bien sûr. É la koré, pa rien, non. Non, non. Ah, oblizé kol for, le mikro lé loin, hein. Hein ? Oblizé kol for, le mikro lé loin. Hein ? Sé bon. Voilà. Calix, ma konsèy laba. Calix, sa revien. Di amoin in ti kou. Koman banna dofé i marsh bien konmsa ? Banna i marsh dan fé, i alim dofé pou marsh dan fé, dabitid. Ah, le mèk i mèt de sèl alor. In ti pé de sèl dedan, in ti pé de poiv osi. Sèl é sitron. Ah, de sèl é sitron alor. Ah, sé pa poiv, voilà, voilà. Non, dakor, mèt pa poiv. Mèt pa poiv. Mé de sèl é sitron. Ou koné sa, ou ? Koné in ti pé, mé la, mi aprann ankor, mi reviz mon leson. Ah, ou reviz out leson. Dakor. Ben. Sé inprésionan koman ou... Eh, sa la rajout dedan. Kaloupilé. In ti pé kaloupilé ? Ah, ouais. Toto, ou la bien ésplik azot. Toto, ou néna in ékip la. Dizon, lizine Bois Rose, Boglé, Kordone. Fo pa gard sa konm in métié, sa. Fo pa gard sekré. Fo donn. Donk, zordi, mi sanm bien, mi lé azé. Mon marmay i fé. Fo sa lé bien, bien, sé tout sak i di lé bien. Fo sa lé pli agréab ke sa. Nou vien nou disparèt, nou. Néna bann jenn. La tradition, i perdure. Voilà, zot i kontinié. Bon, hein, é Calix, pou sak la pa u lokazion d'avoir in prof konm Toto, ben, gard Kanal Austral, hein. Gard Kanal Austral, va gard tout. Ben, voilà. Ben, bon, hein. Li lé pa la aswar, mé apré nou pas toultan, Toto pas toultan. Oui, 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 mèm apré, sur Internet, Kanal Austral TV, voilà, YouTube, mèm dan 10 an, dan 20 an, oui, an Frans, tout l'Europe, zot i pé gardé. Voilà, lé bon, hein, lé bon, la. Eh, mi voi kok la, banna i fé frit konmsa, la. Pou linstan, i fé frit ali solman, la, hein. Apré, zot va mèt zépis, zot va rosi. Alé, bon, la. Ouais, sé nou apré. Ouais. Lé bon, la. Banna mèm va dir, oh, piske sé zot ki fé. Sé zot ki fé. Lé bon, la. Hein, lé bon. François, lé bien la limièr, la, hein ? Ben, ah, nou, nou tien la limièr. Moin, mi tien la limièr, moin. Ou tien la limièr. Mé sinon, ou lavé lonbraz si ou. Hein, lavé lonbraz si ou. Ben, é koné lékspresion, i di, té boir bouzi, la ? Oui, mé sa, té dan tan lontan, kan té in pé marmay. Si par égzanp, ou lavé in gran sèr, sé pa mon ka, mé moin la vi kamarad lavé in gran sèr, é sa bat karé avèk son ti kopin. Ben, le ti marmay ki té avèk, ben, li tien la bouzi. Li tien la bouzi. Ben, sa, ben oui, na rienk sa mèm pou li tenir. Mé sé pa péjoratif, ou... Apré, la kour, dan in ti sans, dan in sans ou té in ti pé péjoratif apré. Ben, lé forséman, non, hein. Lé forséman, ben, sé sélui ki partisip pa vréman. Ouais, ouais, ouais. É li asiz a koté, li rogard, li tien la bouzi. Sé in ékspresion kréol mèm, sa. Voilà. Konm plish lay, konm plish lay dan salon bal. Ah, voilà, voilà. Ou, kan ou sa avoir in tantine, anfin, in madam, pardon, ke lé asiz é ou di, té, mi dansré bien avèk ou, parske dan tan lontan, lavé dé dans ke té dans a dé. É tout demoun té vèy le moman de slow pou alé trouv in moun pou dans avèk. Parske slow, i dans in pé séré. Mé ou sava, ou di, ou dansé, madmoizèl ? Si i di aou non, ou di, ben, plish lay alor, alé, tèt lay, plish ali. Té marsh vréman avèk lay ? Ben, in pé té marsh vréman avèk, in pé té marsh mèm avèk boutèy koka dan zot posh, alor. Mé mi koné pa poukoué. Mi koné pa poukoué. Mé nou la fé lankèt. La fé lankèt. La fé lankèt. Lé bon, alor. Ok. Sa, sé koi sa ? Zot i koup le tin konmsa, alor ? Oui, oui, oui. Ouais. Lé méyèr. Lé méyèr, alor ? Ouais. I pil pa le tin. Moin, i may pa dan la boush. Ah, moin, i may pa dan la boush. Donk, la pa bezoin anlèv le tin apré kan i fé... Voilà. Ouais, ouais, donk i koup par ti morso konmsa, alor. Hein, le koton mili osi, mi voi, sé pa koupé la, hein. Mé bon, alor, mé sé la vré kuizine, kan i fé, kan néna sérémoni konmsa. Oui. Ah oui. Sé sa mèm, hein. Voilà. Nou éséy gard in ti pé la tradision. An tou ka, nou remèrsi azot énorméman, tout lékip Kanal Austral, parske lézot i pèrmé anou éksprim anou, parske néna dé jan i éksprim azot an shantan, dot an dansan. La, nou éksprim anou dan la kuizine. Nou remèrsi azot, mèrsi bokou. Mé lé kan mèm épatan de voir dé jenn marmay i éksprim azot konmsa dan la kuizine. Parske la kuizine, sé kékshoz ke zot i èm bien oubien la tonm dési zot konmsa ? Mé anou, sé, koman dir sa ? Moin, an tou ka, de zénérasion an zénérasion, é apré, nou néna nout mantor lé la, sé Toto, Toto laba. Tonton, sé la baz. Donk, Sé in shans ke li donn anou son, bin, dirèkteman son sekré, in. Li pèrmé anou apré, bin, anou, domin matin, a transmèt in pé sa a nout marmay, de zénérasion an zénérasion. Ouais. Voilà. Mi romèrsi azot an tou ka, in. Mèrsi bien. In ? Alé, nou la fé kat épis. É lay, zinzanm. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm, in ti pé zoignon. Lay, zinzanm, in ti pé zoignon. É la, fo razout dedan la. Ah, le tin. Le tin, la, dan le top, sa, in. La, atann, mé sa, konmsa, vitman, in. Ou la vi sa ? In ? Ah, gèt sa, gèt sa, gèt sa, gèt sa. Gèt koman i razout sa vitman, la. Néna inn i tourn, inn i razout, in. Épi, inn i vèy. Ouais. Zoignon, lay, zinzanm, le tin. In ? É sèl, poiv, la mèt kan la fé rovnir, in ? Ouais. Voilà. É la, sa fé in zanr roti, in ? Ouais. Voilà, in, sa osi, konmsa. Oui, a pé pré, bin. Sa, mi koné, moin. É la, kat éping i ariv, la. Pa ti trapé, la. Kat éping, sa mèt dedan. Non, parske Calix i di pa kat épis, li, in. I di kat éping. Bin, kat éping, bin. Marmay la, sa va, i fé priyèr, i kas kat éping, i amenn la. Tout mon pié kat éping, konm ou di la, in. A la long, nou noré pi fèy dési. Ah, kisa i fini sa, Jean-Claude ? Ouais, sé in gro pié, lé bon, lé bon. Ah, nou, nou fé la kuizinièr. Ouais, é apré, nou té diskité apré-midi, ouais, lé Zarab la, de tanzantan, fo strès azot in ti pé. Bin, fo fatig azot, in. É, fé konmsi mi pèy pa ou semèn la, in. Ouais, voilà. La, li donn. La, li donn, voilà, in. É sé pou sa, bann vié lontan, té tap kout fouèt, té tap kout sab, voilà, kout sab. Té martiriz in pé lo bann pié d'boi. Pié létshi, pié zak, pié gouyav. Moin, konmsa, li donn, li sharz. Li sharz. É sé pou sa ke lo siklone a La Rényon, li vien bien fé, li osi. Ah, voilà, voilà. Sé la natir pou lé zarb. Ouais. Lo siklone, sé li i fé lo travay ke li doi fé. Ouais, li kas lé bransh. Voilà. Donk, li strès larb. Larb, apré, li donn paké. Voilà. Fo li rézis. Voilà, voilà, voilà. É li kroi ke li sa mor. Donk, kan li kroi ke li sa mor, donk li fé pti. La, li fé, la, li produi. É li produi, li donn dé frui. Voilà. Li donn dé grèn, é donk, pou ke sa désandans i sibzis, in, voilà. É donk, mon pié kat épis, sé parèy. Donk, a shak foi, kan i vien, i kas dé bransh dési. Donk, a shak foi, néna mèm. Bien sir. Sé konm mon pié kaloupilé déor la, sa. Pié kaloupilé la, i rès dé bransh dési. Ou rovien dé semèn pli tar, néna mèm. I armont, i armont. Donk, plis ou strès ali, plis li donn. Voilà, voilà. Ah, ou koné lé zistoir, Jean-Claude, ou la, dé paran la, la édik aou in ti pé la-dsi. Voilà, dan tan lontan, li di amoin, trap balié inik, alé bèz lo pié létshi, kout balié inik. Ah ouais ? Oui, omoin konmsa, lo pié létshi i sharz. Mé ou koné, la di, si ou té bèz in marmay in kout balié la, ou tir son batèm, lé oblizé batiz ali, ou koné sa, ou ? Ah bon ? Balié inik la, ou bèz dan la tèt in marmay, li pi batizé la. Ah oui. A komans a zéro. Bin, é d'apré sak banna té di, in, moin, mi koné pa, moin, ma zamé tap in moun èk balié, moin. Balié inik, mé la pi tro balié inik osi. Fé pi. Fé pi, parske koméla, linportasion é bann balié i ariv de partou, koi. Ah ouais. Dan tout lé péi. Mé koko demoun la parès alé grat in inik. Ouais, voilà. Pou sa, la pi balié inik. Lé bon, alor. Fini. Balié inik. Bon, in ti koukou a Koko. Koukou. Ki lé pa la, ki lé pa la, mé san tardé. San tardé, san tardé. Koko va rozoinn nou. Exactement. Eh, ti koukou, ti koukou Koko, parske nou parl pié koko, balié inik. Lo tiz koko la, té fé balié èk sa. Koko, nou pans aou, nou parl balié, nou solman. Nou pou tir batèm, sé tèt in marmay la. Sa sé lo grin, sa. Kosa ou mèt dan lo grin la ? In ti pé poiv. Ah, sa sé rovnir lo grin la, in. Zoignon, de luil, poiv. É la, lo grin. É lo sèl, ou la mèt osi ? Ouais. Lo sèl osi. Mézisien, fo pa arivé, manzé fine paré. Ala lo grin, ala lo grin. In instan, ou voi koman mi tourn papié konmsa la. In instan, in ti pé de sèl, in. Donk la, de koi, ouais, néna zoignon. In ti pé konm tout lo moun i fé. Zoignon, in ti pé lay, in ti pé poiv. In ti pé poiv, in ti pé de sèl. Voilà. Lo tin osi, an fèt ? La, lo tin i vien. Lo tin i vien apré. Ouais. Aswar la, avèk in pé de shans, nou pé manzé avan zinvité i ariv. Lé vré, lé vré, lé vré, lé vré. Lé vré, in. Voilà. É nou voi lo tin, lo tin ki ariv. Voilà. É voilà lo tin. Nou la parti rod kat éping. Ou la vi koman i apèl sa, i apèl sa kat éping. Hein ? Kat épis, i apèl sa kat éping. É la, sa mèt sa ousa la ? Gagné. Hein ? Ah, lé bon, moin. Koman sa va, ah, lé bon alor. Hein ? Dan lo roti. Hein ? Sé gré, sé gré. Sé gré, sé gré. Sé gré, sé gré. Ou koné moin sa, sé koi sa ? Ouais, ou koné ? Testikil kabri. La koupé an ti morso, pétèt, non ? Ah bon ? Hein, lé pa sa ? Sa, sa. Lé pa sa. Sé lo sekré. Sé lo sekré. Sé lo sekré. Sé in sekré, de tout fason. Di sa d'ou vé, lé pa sa. Lé blag de Toto, oui, mé nou koné bien lé blag de Toto. Lé blag, lé blag, lé blag, lé blag de Toto. Blag de Toto. Ah, bin, i fé kui sa aswar, non ? Non, mé mi koné pa, moin. Blag, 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 blag. Sé moin konmsa, film pa. Sé lé blag de Toto. Sé lé blag de Toto. Eh, mi tourn in ti pé vit mon kaméra, hein. Gard amoin la. Sa, sé top sekré. Top sekré. La di, film pa sa. Sa, sé konm mision militèr, ousa amenn in bonm par la, i fo pa tout lo moun koné. An se moman, mé la, mé in pé annuiyé. Hein, parske dan lo télé la, normalman, fo donn tout, donn tout sekré. Mèm la, dot pla pou montré koman sa, la, montre pa, sé son sekré. Non, sa viann poulé bati. Bati é kamour. Bien. Hein, Toto. Oui, lé bon, Toto, Toto, ou di pa. Hein ? Bien sir. Ou donn pa sekré la, sové pou gréné, la pi sekré pou danou apré, bon. Ouais, mé kan ou di sekré. Sekré ? Sekré, hein. La di. Sé pa in sekré, sé in sekré. Toto la di, di pa. Toto la di, di pa. Toto, sé in élèv, le pli mové élèv de la klas. Toto, hein, Toto, momon, i angrèn dan la klas, sa. Ouais. Hein, Toto ? Mé pa... Koman i apèl aou, Toto ? Mi pans ma momon, mon papa. Parske ou té pli an kouyon dan la mézon. Pétèt pli mal élvé. Ah, ou la vi, ou la vi. La définision Toto. Eh, mé dayèr, li vé pa donn anou son sekré. Voilà. Eh, la définision de Toto, le mové élèv de la klas. Mé avèk in mové élèv, ou pé fini in bon élèv, hein. Ou la ni in bon élèv, ouais. Ou fini par èt in bon élèv. Toto, la, li na répons pou li. Non, mé apré, kan ou gingn in ti pé lédikasion, i èd aou in ti pé. Ou konpran, ou konpran le sans. Eh, mé la, Toto, kan i fé koz anou, moin, konmsa, la, hein, son sekré, la, bin, i kuizine touzour ansanm. Hein, i sé son fèr, hein. Kan nou va manzé, nou va éséy konprann. Ou kroi k'a la fin, li va donn anou son sekré, la ? Bin oui. Oui, oui. A la fin, ou donn alor. Mé ou mont pa koman i fé kui. Sé parèy, apré, i trouv sa. Eh, ou la di amoin lé rar. Mé ou zamé manzé, ou trouv pa. Ou trouv pa ni dan restoran. Eh, moin, la fé pèt rar. Bin, la di, na zamé manzé. Bin, ékout, na manz talèr. Ouais. Na atann. É i vann pa dan le marshé, sa, la ? Hein ? Non. Hein ? I fo konèt Toto, i fo konèt kosa i lé. Non, i fo oir Toto pou gingn le produi apré. Ah bon ? Mé si le moun li la manzé, si li lé pa tro kouyon, li va trouvé sé koi. Apré, li va fé, normal. Ouais, ouais. Tout la kuizine ke nou fé la, la poré kabri, salé kabri, ou la vi bann marmay la. Kok, roti, roti. Ou la vi bann marmay la. Mi oi azot, moin la, mi oi azot, mi oi azot, moin la. Poison rouz, la pankor fé, mé sa fé in instan, hein. I vien la, i vien la. É la, la, a koté, la, nou va mèt sa an misou, su le fé, konmsa, la. Ah oui, alé dousman. Mèt pa tro d'fé, Madé. Alé, mèt pa tro d'fé, mèt pa tro d'fé. Atansion, i gat son sekré. Hein ? Atansion, i gat son sekré. Bon, alé, asiz in ti pé, fo d'avoir talèr. Sa, asiz in ti pé. Dayèr, fo pou boir, apré, i va dir, oh. Dolo, dayèr, fé dolo. Bon, sa, lé pa posib, sa, hein. Li lé pa du janr, li lé pa du janr, li, hein. Bonsoir. Ou pé donn ali sak ou vé, li lé pa du janr, li la di, donn. Ah, di pa, di pa. La di, di pa. Épi sa sera le fil conducteur de l'émission. Le secret de Toto. Ce soir, dizon-le, lé o Carnivore. Bin, gard koman i sirkil, banna konmsa laba. Masalé, masalé. Sa mèt masalé dedan ? Hein ? Ah ouais, la, sa mèt masalé dedan. Eh, sa, sé masalé Mami Charlette, sa ? Hein ? É la, dan la koré, la. Eh, mé la koré, la, ou fé rovnir la koré. Ou la mèt in pé safran dedan. Ou la mèt kaloupilé dedan. Ou la mèt zoignon dedan. Ou la mèt lay dedan. Ou la mèt in ti pé d'sèl dedan. Ou la mèt in ti pé zoignon dedan. Anfin, lé zépis abitièl, la, Toto, non ? Ba oui. Hein ? Bin oui, sé konm tout le moun i fé. Konm tout le moun i fé. Mé ankor, lé pa le méyèr. Ah non. Akoz sa, bann marmay la i fé le méyèr ? Ah bin, erèzman. Hein. I fo zot fé le méyèr. Profésèr, lé bon zélèv. An tou ka, la, la masalé lé bon, la ? Ah, lé bon, masalé. É la koré, ou mèt pa bonpé masalé dedan. Sé Poison la di konmsa, i fé in masalé klèr. Voilà. Masalé klèr, alor. La kori, fo pa alé tro tayé. Ah ouais. Alé, ouais. É la kori, sé in viann, i fé la grès vit fé. I kay, i kay. Ouais, ouais. Donk, si ou mèt bonpé masalé la, li, anfin, i dépan, sé, konm mi di aou, tout le moun i fé a son fason. Ouais, ouais. É mèm tou, kan ou mèt lézèrman, i pas myé. I pas myé. Bon, bin, lé bon, nou va fé sa avèk pasians, ah oui. Ah oui. É Calix, dan marmit la, néna le segré. Ni rouvèr, koun, la, doi ouvèr. Ouvèr. Non, non, toush pa sa. Sa, son segré, sa. Na oir, talèr, na oir. Kan na gouté, na oir. Mé apré, si nou gingn le segré, si nou la pa le produi, koman nou fé ? Bin, ou fé. Bin, gingn pa fé rien. Bin, ouais, maman di aou. Ah, bon, bon. In kamarad, i lès in kamarad atèr, zamé. Lès pa in kamarad atèr. Ouais. Calix, kosa ou di amoin la ? La tab la té sal in instan, la fine drès tout pla la, gard la tab la, mèt prop tout suit. Hein. Dizon, banna lé mazisien. Mazisien. Lé mazik. Ah, gard sa, sa, donk sa, non ? Atann, kotomili. Kotomili. Voilà. Gro piman. In pé de lay laba. Tomat. É ladan, nou néna in ti pé de tout lé zépis konm kaloupilé, kat épis, le tin, zoignon, nou néna ankor in ti pé. Épi lay, lay èk zinzanm, hein. Ouais. Fine itiliz pa mal d'lay é de zinzanm parske la, nou fine bien avansé la kuizine, nou, hein. Ah, lé prèsk bon pou mèt de ri talèr. Ah, bin ouais. Di bann mizisien tard pa, nou manz avan, apré zot i ariv. Voilà, bin, Jalsa des Îles, ce soir, ke nou resoi. Hein ? Koman ? Jalsa des Îles. Salsa des Îles. Non, pa salsa, Jalsa, avèk in J devan. Jalsa. Jalsa des Îles. Jalsa des Îles. Sé in ékip morisien, sa. Dakor. Bin, la, sa va èt lanbians ce soir, la. Na fé pété, na mèt le son. Lé bon, na mèt le son, ce soir, François. Ok. Larg le son, ce soir. Oui. Toto, ah, ou fé toujour le segré, la ? Non, non, eskiz amoin, le segré. Ou fé toujour le segré, la, hein ? Ouais. Mé bon, la, mi film pa, mi film pa, moin, la, hein. Non, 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 mi tourn pa dan marmit, moin, la, hein. Mi rogard pa, moin, la, hein. Mi rogard rienk aou, moin, la, hein. Par kont, mi koné ou néna in ti pé safran dan la min. Na oir talèr, hein, sé le segré. É la, out kabri, ou la fé revenir ali, ou sa fé revenir ali. Ah, mèt ali dedan. De sèl. De sèl, in ti pé silon. Silon. Avèk in ti pé kaloupilé. Kaloupilé. In ti pé kaloupilé. Sa, sé la baz, sa, hein. La baz. De sèl, silon, kaloupilé, hein. Konmsa, li rann bien son ji. Ouais. Épi la, li tir le gou sovaz. Le gou sovaz. Dakor, alor, mé bon. Mé le safran toujour. Remix, la fé pou moin, alor. Zinzanm normal, hein ? Safran péi, hein. Safran péi ? Ouais, regard. Mont, mont dé zafèr pou moin. Ah oui, mont, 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 tout, hein. Curcuma péi. Ah ouais. Sé li ki donn tout la koulèr, alor. Donn la koulèr. Hein, é la, dan le kabri, la, hein, ou rajout lé zoignon, alor. La mi mèt zoignon. Ouais. É in ti pé lay, siouplé. Dan le masalé, ou mèt toujour in ti pé curcuma, ou, hein ? Ah, bin, oblizé, pou la koulèr. Pou la koulèr, oblizé. Ah, hein ? Safran péi, pa bezoin mèt bonpé, hein ? Ouais, ouais. Ah, hein. Ah oui, kan safran péi. Mé par kont, lay, sa, ou mèt, hein ? Ouais, nou mèt in ti pé. Lay, nou mèt in ti pé, hein ? Ah, sa pa, nou mèt pa tout. Mèt pa tout. Sa, sé in pé pou le poison talèr. Le poison, hein ? Bin. Voilà. Donk, nou répèt, kan ou la fé revenir ali, la, hein, rienk avèk du sèl, du poiv. Non, silon. Silon, sèl, silon, épi apré, kaloupilé. Kaloupilé, ouais. Hein ? Mé li donn travay, la, pa tro la avèk moin, zot, hein. Ah non, banna i ékout pa moin, zot, hein. Donk la, ou pé gard in ti pé, la, ou pé gard, sé in kou de segré, ou lé sir ? Hein ? Mé bon. Sé koi sa ou la fé la ? Kari jak. Zèf brouillé. Zèf brouillé. Ou lé sir ? Alor, ou pé dir anou mintnan sé koi ? Non, i fo manzé. Ah, i fo pa dir ankor, alor. Talèr, alor. La, fo manzé. Talèr, alor, lé bon, alor. Hein, ok. É la, apré, ou tourn tout, hein ? Tout. Apré, in ti pé. La, sé koi ? In pé piman, hein ? In pé piman. Parske gard piman, in masalé kabri, si la pa piman, pa bon. Alé, remèt in ti pé safran, s'il te plaît. Masalé, poukoi mèt tout la, hein ? Non, masalé, sé dernié, vréman. Masalé, dernié, vréman, hein ? Donk, masalé. La, pou linstan, li lé in kari kabri, hein ? In kari kabri, non ? É la, zinzanm, hein ? Zinzanm, ma parti rodé déor la, hein ? Voilà. Calix, ma di ousa, ma parti rod zinzanm la. La, nou néna ankor la limièr, mé té mèm pa oblizé. La limièr. Non, nou lé bonèr zordi, hein. Pa bezoin téléfone. Pa bezoin, pa bezoin. É manzé lé kui, non, ankor solèy. Bin voilà, hein. Atann, atann, bin nou an été, nou la. Bin voilà, nou la an été. Voilà, lété i komans arivé la, hein, osi, hein. La koulèr, koulèr kari la, i donn anvi manzé. Ah, ouais, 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 ouais. É tomat apré, a la fin. Voilà. Tomat. Eh, mé tomat, mèt pa bonpé osi, hein. Tomat, mèt pa bonpé, mèt pa bonpé de masalé, hein. Mé zot i mèt, banna ma pa vi mèt, ah, silon ? Non, pa silon, ba, zafèr in ti pé asid la. Tamarin. Ah, i mèt pa tamarin. I mèt pa. I mèt pa. I mèt tomat, i mèt pa tamarin. Non, la di amoin dann masalé, i mèt pa tamarin. Dann masalé, i mèt pa tamarin. Non. Lo problèm avèk tamarin, sé ke i konsèrv pa. I konsèrv pa. Tout sa, sa, di amoin la ? Non, Toto, kuizine. Apré, mi mèt pa. Voilà. Mé na sèrtin pèrsone i mèt. I mèt. Apré la, moin la pa pou èkspliké. Lé bon, lé pa bon. Sèrtin pèrsone, konm mi di, la kuizine, tout lo moun i fé la kuizine. Shakinn i fé son manièr. Li vé pa mèt tomat, li mèt in ti pé tamarin. Pou sa, sé a la fin, koi. A la fin, koi. Lo gou. Si ou manz, sa, sé konm in bon zélèv, sa, i not ali sur 20 a la fin. Oui, bin, si ou manz, tout lané, si ou la pa fé son travay, pa grav, donk, moman li atann a la fin pou pèy not ali. CAP, mé pa CAP. Sé konm lékol, in. Voilà. Sa, Toto, i koz in kou la. Mi oi sa. Ou koné pa Toto, li lé o fon la klas, li. In. Apré, li moukat linspèktèr. Mé bon, aou dèrièr poto. Ah, bon, dèrièr poto, Toto laba. É, la di, ou pé filmé mintnan, konmsa ? Oui. La, nou la filmé la sirpriz. La sirpriz. La sirpriz. Mé mi domann, sé koi la sirpriz ? Li di pa moin. I di pa ou. I di pa, in ? Bin, non, mé d'apré moin, li vé fé vréman in sirpriz. Voilà, voilà. É a se stad-la, nou koné pa ankor kisa i lé, in. Mé sa, louk in ti kou, moin. Gardé, in. Gard in ti kou la. É sé koi i pé èt ? Atann, mi fé in gro plan osi, moin. Té difisil a konèt, in. Sé koi ? É la, i paré i fé gout Calix, sa. Li la di Calix, i gout, sé la sèl. Bin, i paré i fé gout Calix, sa. Ah. Tout lo sèl, tout lé bon la. Azout pi rien. Tiens, pi rien dedan osi, in. Mé ou koné kosa i lé la, lo sirpriz ? Anfin, lo sirpriz. Koman i apèl sa, li ? Lo ségré. Lo ségré. É talèr, zot va gouté, apré, zot va dir amoin osi. Ah, osi, mintnan, ou vé pa dir nou ? Sa, momon, koman i gout ? In ? Sa, mintnan, ou va gout. Li koné pa ankor, ya. In, François, li koné pa ankor, ya. Sinon, té fine di anou, li. Ah oui, Calix, oui, in. Ouais. É non, lès ankor in ti pé, mé pé gouté. Pé gouté. Jean-Claude, gout in kou. É a se stad-la, ou koné kosa i lé ou non ? Non, mi gingn pa dir. Gingn pa dir, in. Ma fé gout aou, sra bon. Ou fé gout amoin ? Ouais. In. Sa sra bon. Kan sra bon, in ? Ouais. Sé bon, alor. Ma fé in ti pé kuison. Piman, na asé, mèt pi, in. Calix, sa gouté ? Bin, François, nou sa gout, nou sa gout lo, koman i di, pa lo sirpriz ? Ségré. Lo ségré. Lo ségré. Lo ségré. Ségré. Lo ségré. Ségré de Toto. Ouais. Lo ségré de Toto. É i mèt sur toast, in ? Ouais, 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 toasté. É la kuizine la, sa batiz ali lo ségré de Toto. Ah, lo ségré de Toto. Ségré, in ? Ségré. Ah bon, in ? Moin, i fé pans plito poison. Anfin. Mé bon pèr. Alor, sé ségré ? Bin, lo ségré, na konèt in instan. Sé parèy in poison, mé mi koné pa tro si sé in poison. Ah, moin, sa sé grin kabri, moin. Kosa ou ri, ou ? Non ? Alé, li ri, li, gard ali, gard ali, in, kosa ou di, ou ? Toto la, sé in mokatèr, mèm. Li koné Toto, sé in mokatèr. Lo gou lé bon, in. Bon, trè bon. Lo gou lé bon. Ouais. Mé moin la di aou sa. Non, vréman bon. Lé bon, in ? Ti gou piman, tout inpékab. Ah ouais. Bon, nou koné pa ankor sé koi, in ? Ou trouv, ou ? Li lé poison mèm, mé koman ? Ah. Ah, moin, la di aou konmsa, sé trouv pa partou. Si sé in poison, poison i trouv partou. In ? In ? La di konmsa, i trouv pa partou. Koté ou fine déza manz sa ? Sin-Lwi. Sa ? In. Konmsa la ? Ouais. Pa konmsa, pa kui konmsa. Alé, koné ali ! Nou lès banna dékouv lo ségré. Alé, kosa ou di ? Ah, mé si ou di, banna va konèt. Bin, nou konétra pa, alor. Nou konétra pa, alor. Mé an tou ka, lé bon. Mé sa va èt lo ségré de lémision. Voilà. Bon, moin, mi sa pa mor kouyon, mi sa trang Toto aswar, moin. Alé. Trang Toto, di amoin, Toto, di amoin. Kan ou dor, kan ou Mésyé Ballon, kosa ou di ? Ah, moin, mi lès banna dékouv in kou lo ségré. Pou nou voir kosa i fé. Eh, ah, moin, mi koné pa, la gard o fil de la soiré. Ah, ou koné pa ? Sé lo ségré. Oui, sé bon. La, Toto, kosa ou la razout dedan, la, in ti pé kotomili dedan ? Ouais. In. Ou vé pa dir anou vréman ? Dakor, la fine manzé. Normalman, ou doi konèt. Mé mi gingn pa, oté, tout banna la manzé, i koné pa kosa i lé. Calix, ou donn out lang o sha ? Oui, oui, oui. Ou donn out lang o sha. Poukoi ou di ? Ah, moin, ah, ou koné. Sa, sé in ti gadja de La Rényon. Ti gadja. Ah, mé pa plis avansé ke sa, non, sa. Kaviar de La Rényon ? Gadja. É sa, sé pou lo kari poison, sa, alor, in ? Ouais, kari poison. É la, ou fé revnir lé zoignon, in ? Apré, lé zépis abitièl, hein, konm sèl. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm, de sèl osi, hein, voilà, Toto, ou mèt in ti pé de sèl. Toto, ou lès sa de sèl, ou ? Ah bon, ben, sa de sèl mèm, sa. Sèl mèm, sa. Ah, sa té kas lé kui, sa. Té kas lé kui, sa. Ah oui. Voilà, sa de sèl. Voilà, sa de sèl. Sèl shinoi. Mé sa, mé sa la. Osi la. Ramas sa, ramas sa, ramas sa, ramas sa. Ou la vi kosa la pasé la ? Ah, moin, ma pa vi, moin. Ou la pa vi, ou la pa vi rien ? Pa vi rien, ah, ou la pa vi rien, hein ? Non. Non, mé lé tré bien ke ou la pa vi rien. Hein ? Bon. Sa, sé koi sa, se mélanz la, bien vèr la ? Lay, zinzanm. É piman osi. Piman. Piman osi, hein. Lay, zinzanm, piman. François, ou la vi, banna koman, banna i zoué pa avèk lay, zot, hein. Dan in kari poison, fo mèt lay, hein. Ah oui. Ouais, ouais. Épi sa ki fé tout la diférans osi, sé le kurkuma. Parske in ti pé konbava osi dedan. É sa, sé le kurkuma. Sé li ki fé tout la diférans, la, François. Parske ou la vi ke in kurkuma, kan li lé de péi, hein, vréman, in vré kurkuma isi, ou la vi koman li vien zone tout de suit, hein. Rogard sa, hein, té pa le tan mèt li, hein. In instan, li lé zone, hein. É sa, sé le sekré d'in bon kari poison. Kosa i trap sa la, anvoy sa konmsa dedan la. Hein ? Le tin, le tin, le tin, hein, nou anvoy sa tout de suit dedan. Mintnan, tomat. É kan de fé konmsa, i donn paké konmsa la, hein. Oh, kan sa, i atrap de fé, kat zépis la dedan konmsa. Ah, épi apré, i anvoy dedan, i... Ah, ouais, épi apré, i la dedan konmsa, alor. Hein, Toto ? Ouais, ouais. É la, tomat, la, apré, hein. Tomat, hein. Voilà. Hop la ! Hein, sé in aksidan, sa, pa grav, sa. É dan kari poison, i mèt bien tomat, hein. Konparé talèr a le sivé, le masalé, té in pé tro tomat. La, la, in ti pé plis de tomat, hein. Ben oui, poison, i fo touzour. Tomat, hein. Mé sé koi le sekré d'in bon kari poison, la, sa ? I dépan, ou koné poison, an zénéral, tout demoun i èm poison. Ouais. Apré, ou pé fé koman ou vé, hein. Ouais, ouais, ouais. Mé in bon ti kari poison rouz, sé touzour in ti kari kréol. Kari kréol. Ah oui, la poin pli bèl ke sa. Sirtou poison rouz, la. Ah. Ah, ouais. É la, ou lès le tomat in ti pé griyé, anfin, in ti pé griyé, in ti pé kui, pardon. Hein ? É pou sa, ou koman i di ? Pou moin, konmsa, la tanpératir, koman ou di sa, ou ? Ben, koman ou di la mèm. La tanpératir, i remont, i kol kont la paroi, moin la touzour di aou, épi i redésann. Le méyèr kuizinié, sé pa moin, sé ou. Pourkoi sé moin ? Mé toultan la kuizine lé la koté ou. Ah ben, mé gard, sé pa parske ou gard, ou koné. Sé kan ou gard ou kan i fé. Ou gard shantèr tou lé zour dan la télé, la, ou gard shantèr parèy, ou ? Parske ou vé pa. Ah bon ? É pourtan ou zoué bien gitar. Mé in morso vien sorti la, dan François. Koman i apèl François, morso vien sorti la ? Hein ? Lékèl ? In morso dan fon boi noir. Dan fon boi noir. Lanbians boi noir. Lanbians boi noir. Ouais, ouais, ben. La, la ral amoin dan zot lanbians, hein. Ah, non, non, mé té in lanbians kamarad. In lanbians kamarad, hein. Ouais, ouais. Voilà, voilà. Non, vréman, sé in bon moman, hein. In bon moman. Ouais, super. Hein, anrozistré le klip isi mèm, an fon vèr isi a lékstérièr, hein. Ah, ben, voilà. Nou la fé in délir. Eh, domoun i fé fon vèr dan studio. Anou, nou fé fon vèr dan la natir. Dan la natir. Voilà, ben, ékléré par le solèy. Ékléré par sa de lavé. Sa de lavé, voilà. É le rézilta ? Ah, i pé alé. Ah, i pé alé, hein. I pé alé, i pé alé. Voilà, hein. Le klip i apèl Dan fon boi noir. Dan fon boi noir, é i pé retrouvé sur Kanal Austral, sur YouTube, partou. Partou ousa néna dé shoz bien. Voilà, é kom sé in shoz bien, donk forséman. É sa, sé in afèr, mi pans, si sa va kartoné pou lé fèt de fin d'ané la, demoun sa dans la dsi. Dan fon boi noir. Ouais. Vréman, bon, non, mé sa, sé pa, koman i di, pandios, sé koi sa ankor, sa ? Koné sa. Pandios, sé koi ? Sé pa, François, ou koné pandios, ou ? Non, mi koné pa ankor. Ou koné pa pandios ? Maladi, ou vé mi rakont listoir ? Ou rakont amoin listoir, la ? Tu vois, lavé in jenn marmay, li la parti an métropol. Ouais. Li la fé in bout tan an métropol, mé a in moman doné, li la voulu konvèrti ali, li la rant dan monastèr. Ouais. Kan li ékri sé paran, li di koman li lé antrin fé du latin. Ouais. Mé ou koné, la momon, le papa, i koné pa tro bien kosa sé latin. Ouais. Shak foi demoun i demann azot, zot garson nouvèl, li di, mon garson lé antrin fé du latin. Ouais. 25 an apré, le marmay, bon, li vien an vakans, li débark. Le papa, la momon, i sava, i sa rozoinn le garson. Mé a la désant de lavion la, zot i voi kèlkin i vien avèk in gran soutane. Hein. Mé zot i pans pa sé zot garson. Mé kan li lé tou pré de zot, zot i voi vréman zot garson. Zot in ti pé étoné, bof, out zanfan, sé out zanfan. Zot i anbark le marmay, bon, i di, pou rant la mézon. Mé pou alé dan zot ti vilaz la, zot i pas dan in ti ruèl. A in moman doné, le garson, kan li pas la, li lé in ti pé gran, in tran d'boi i amay son soutane. Hein. Li déshir son soutane. Mé kan li voi sa soutane lé désiré la, li di, li, tronas désira soutanas. A partir de la, le momon i di ke le papa, li di, ou la vi la, latin. Latin. Mé kontinié, i ariv dan ti vilaz. Koné bann ti marmay di tan la, in ti pé mizèr, i tourn anvèr, i kour, in. I voi in ti marmay i kour, tourn. La di, dé grenos pran dios. Moin di, lo momon i di, latin, latin, latin. I ariv dan ti vilaz, domoun i di, koman, bon, ékout, ou la ariv la, fé plézir anou, fé in ti mès pou nou lo dimansh. Li la di, pa de sousi. Mé solman, si li fé lo ti mès, li na dé zanfan de kèr. Li di, pa de problèm, li na dé zanfan de kèr. Mé li koz avèk lé dé zanfan de kèr, li di koman, ékout, si j'oublie quelque chose, zot lé la pou souf amoin. Apré, li komans Dominus Corvinus Sanctus, sirtou. Apré, li komans di, Tronos de Sirva Sultano, dé grenos pran dios. A in moman doné, li bèz in kou d'pèt. Zanfan de kèr, kosa i di dèrièr ? Ti pèt salo. No comment. No comment. No comment. No comment. Sa la poison rouz dedan la ? In instan, poison rouz. In instan, lès la sos bien épési, bien krouté, apré nou mèt an dèrnié minit. Bin, lé bon, alor. Ah, bin, Julie la rozoinn anou. Bin oui, bin bonsoir à tous. Alor, mi vien dan la lumièr, mi sort dan lo fénoir. Mé kosa la ariv, ou la ariv tar konmsa la ? Non, non, an fèt, ou la pa ariv tar. Non. Sé banna la komans bonèr. Voilà, sé sa. Voilà. Hein ? Voilà. Alé, dopi, ouais. Non, mé ma la ni pou èd azot pou fé la kuizine, la. Alé, di amoin kosa i manz in pé aswar, té pou dir koman la, mé bien. Non, mé se soir, sé la kuizine dé mésyé. Voilà. Mi présiz. Hein. Donk voilà, sé pou sa ke zot la pa tro vi koman la arivé, tousa la. Voilà, exact. Tout sak mi èm dan la kiltir malbar. Oté. Ah, sé super. Bon, bin alor, kom sé zot la fé, mi lès azot prézant lé diféran kari, parske moin, pèrsonèlman, mé bien sir, mé mèm pou lé pèrsone ki rozoinn anou, ébin, nou ropran in ti pé é nou sa di azot kèl kari nou sa fé. Alor. Masalé kabri. Masalé kabri. Voilà. É pou sak i manz pa kabri, imazinon. Ouais, néna la koré kabri osi, mé avèk la sos klèr. Ah, sos klèr ? Oui, an omaz a ma sèr ki apèl Marie-Claire. Dakor. Voilà. Sos klèr. Oui, sos klèr. Dakor. Voilà. Apré, néna in ti grin osi ke banna la batizé grin d'os pran dios. Grin d'os pran dios. Ou di bien ou la ? Bien sir. Oui, sa. Mé èske mi di vré oubien mi di fo ? Ouais, Jean-Claude di touzour la vérité. Mé banna la batiz lo grin d'os pran dios. Pran dios. Pran dios. Pran dios. Pran dios. Sé du latin, an fèt. Ah, sé du latin, voilà. Apré, néna osi in kari poison rouz. Oté, sé fabuleux. Voilà. Mé se soir, fodra avoir de la lumièr, hein, pou bien manz ali. Apré, néna in segré. In, in ? In segré. In segré. In segré. Sé koi in segré ? Ou koné pa moin, Calix ? Oh, Seigneur, kèl segré. Kalité, moin, aswar la, mi koné pa, sé moin lé... In segré. In segré, mé apré, pa moin sa, Calix, sé in segré. Eh, koz bien. Non, la di segré, la kuizine, le segré de Toto. Le segré de Toto, sé le roti. Bon, le segré de Toto, segré. Le segré de Toto, sé in roti. Non, néna in roti kok osi a koté. Ah, néna in roti kok osi a koté. Ouais, mé atann, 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 vien voir, vien voir, vien voir, vien, regard, regard le... Waouh, regarde moi cette sauce là. Regarde ça. Non, sa sé la sos poison, sa, hein. Non, non, sa sé pa le segré ankor, sa. Mé ousa lé le segré ? Mé Calix, dérièr, sé koi le segré ? Calix, ousa lé le segré ? Julie, le segré dan ti marmit lé kouvèr laba, laba, laba. La, ousa, laba ? Ah, sa dékouvèr laba. Ah, dékouvèr. Alor, alon voir le segré. Ouais, eh, donn Julie in bout de pin. Ah, mi pans savoir sé koi le segré. Donn, non. Si ou la trouvé, Julie. Eh. Mi donn aou in mèrl blan. In mèrl blan, hein ? Ah. La fars, Calix. Hein ? La fars. Non, non. Non, mé sa, ou donn aou in mèrl noir. Légim, la viann, kosa ? Eh, ni la viann. Ah, ou koné ou, hein ? Ashar. Non. Ni la viann, ni poison. Moin, mi oi plis sé tandans. Voilà. Soja. Non. Gout aou. Gout aou, dé zèf. Ah, Julie, néné. Ah, dé zèf. Oui, banna la di grin d'os pran dios, mé sété pa li. Hein ? Ouais, ouais. Grin d'os pran dios ? Grin d'os pran dios, mé sé pa li. Bon, pardon. Déza, lé bon ? Ah, lé délisié. Non, i vien vèr le poison. I vien vèr... Non, lès sa, i... Non, mé si i manz kabri, lé bon. Bin, i manz. Oui, moin, kabri, moin. Ouais. La, sé pa la Koré, sé la lang. La lang kabri ? La lang kabri. Eh bin, di la lang Apollozo, sé vré, non ? Julie, arèt, hein, oté. Té, bin, mi koné pa, moin, té, bin, zot i di amoin, la ont la viann, lé... Gout, koz pa èk pèrsone, gout. Ou va konèt le segré in instan. Bon, sé koi ? Toi, di solman, a la fin de lémision, ankor bonèr, la. Eh ben la, atann, mèt poison dedan, la, mi sa oir azot, moin, hein. Sé bon, mi pans ke sé, dakor. Mi revien. La, sa, la mèt poison dedan, alor, ouais. Dé fèy kat épis osi, la rajouté, hein. Ouais. Fèy kat épis. Ouais. É poison, i tourn in kou konmsa. In kou, apré, kan i kouv, i sekoué marmit solman. I sekoué marmit solman. Ouais, i sekoué marmit. Ouais, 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 ouais. An tou ka, la koulèr lé zoli, hein. In instan, ou la vi koman i fé la sos, in instan konmsa. Ouh. Mintnan, mi koné koman i fé la sos, hein. I fo in fé, François, donn bien. Ah, i fo de fé, i fo in ti savoir-fèr. Zinzanm dedan, in bon bout lay dedan. Ah, la, lé zoli, hein. Hein, lé zoli, hein. La sos, déza, lé bon, hein. Ouais. Ah, ouais, ouais. Sa, sé le sekré de Toto, sa, hein. Sé pa le sekré, hein, parske le sekré, lot koté laba, hein. Le sekré dan lot marmit. Dan lot marmit laba. Ouais. Julie, ou gard le sekré, sé koi, hein ? Antrin gouté. Antrin gouté, hein. Le masalé osi i avans, la, hein. Li lé an kuison, li lé an kuison, hein. Piman osi, la, dan le paké isi, aswar, la, hein. T'as fini, la ? Mi koné pa. Tu connais pas, c'est quoi le secret ? Non, je vois toujours pas. Je vois toujours pas, moi non plus, je connais pas. Oh, je connais pas. Té, mi lé vréman étoné, la. Franchement, ce soir, mi na hâte de savoir c'est quoi son secret. Ah, non, son sekré. Son sekré. Voilà, son sekré, hein, pa sekré. Hein, sé bon. Mé la, sa, la di aou. Ah, ben, la, va di aou, parske moin, mésyé, mi koné pa, hein. Té, ben, oui, alor. Gard sa, gard sa, gard sa. Té, nou la lèr de kroir ke sé in ti éminsé de zèf. Hein ? Alor, koman sa va ? Oh la la. Hey. Ou ariv bonèr ? Ah ben oui. Hey, aswar la mizik alor ? Ben oui. Hey. Ouais. Jalsa les Îles. Jalsa les Îles. Jalsa les Îles, hein. Ouais. Lanbians morisien aswar. Sa done la. Sa done la. Sa done, sa done talèr. Ouais, talèr. Lé bon, dakor. Ouais, Serge. Alor, Serge avèk Serge Stédio. Stédio. Ouais. Lé bon la, sa, sé séga morisien. Bon, séga morisien, alor, hein. Ouais. Zoli lanbians, la. Zoli lanbians aswar. Ouais. Ok, à tout à l'heure, alors. À tout à l'heure. Allez, tout à l'heure. Allez, à tout à l'heure. Merci. Stédio, koman i lé ? Yes, Jean-Claude, bonsoir. Bonsoir à toute l'équipe. Ben, merci déjà pour l'invitation, d'avoir invité anou, de mèt in ti lanbians sur Kanal Austral. Ouais, dan lémision de kuizine, la, hein ? Voilà, ben la, lé o fourno, la, voilà. Ah, lé o top o soir, la, hein ? Aparaman, sa bien manzé, la, hein ? Ouais, ouais, ouais. É i di, kan i manz bien, fo bien dansé. Ah bon ? Ben, nou la mèt in ti pé séga morisien an live akoustik. Dakor. É voilà, nou mèt in ti lanbians se soir. Ben, lé bon, la, ok, alor. Ok, ou koné kosa i manz aswar, hein ? É ma vi gard le meni, mé oublié. Sé koi ? Alor, na kari poison rouz. Na masalé kabri. Na le grin zone. Na masalé la Koré. La, sa manzé, hein. Ok, na roti kok. Ah. Ok, apré, na in sirpriz. Sirpriz ? Ouais, i apèl sa in segré. Pa in sekré, in segré. In segré. Ouais, segré. Ouais, in segré. É sé koi le segré ? Mi koné pa, moin, sé k'on regrèt bokou, la, hein, de ne pas avoir mangé, la. Donk, sé in segré. Tu vois ? Voilà. Aswar, na sa. Hein ? Ben, lé bon, lé bon. Nou retrouv in ti instan, la. Nou retrouv talèr, le tan de mèt an plas, Apré, nou retrouv, alor. Nou pik in séga. Ok, lé bon alor. Sérié. Monté la-o, lolé, ma gété si na ba la tèr avan nou. Na ba la tèr avan nou. Na ba la tèr avan nou. Na ba la tèr avan nou, moin toultan la mèr koté nou. Na ba la tèr avan nou. Na ba la tèr avan nou. Na ba la tèr avan nou, moin toultan la mèr koté nou. Filé lé kout bodé. Filé lé kout bodé. Filé lé kout bodé, mé èl koté bato batino. La é la, la é la. Oh la é oh la li lé. Ti lé lé lo li lé, oh ti lé la é oh la li lé. La é la, la é la. Oh la é oh la li lé. Ti lé lé lo li lé, oh ti lé la é oh la li lé. Lé an form la, lé bon la, sa va la ? Oui, parti. Lé parti la. Si sé diri, apré fini. Apré diri, fini. Kosa i rès la ? Ben, fini, fini, fini. Fini la ? Fini, terminé. Hein, poison la, la, sa va vit sa ? Oui, poison, 5 minit, fini. É le masalé kabri la ankor dési la marmit la ? Masalé kabri, zis in fin kuison. In fin kuison ? Ouais, apré fini. Voilà. Bon, alor, ok. Ah, sé nou kalm in pé parske nou la parti in pé tro vit. Nou la parti tro vit, oui, bon, hein. La di de boi lé vèr, konpran pa koman i flanb. Nou di, ben, kalm in pé. Ben, bon, kalm in pé, alor. Bon, alor. Ouh, kari poison la lèr bon, in. Tourn ali, tourn ali, papa, tourn ali. Tourn ali ? Tourn ali, tourn ali, tourn ali. Gard sa, koman i tourn sa, té. É bin, in bon kari poison, fo pa tourné, in. In, sé sa, in. Konm i tourn kayanm, tourn kayanm, sa, ouais, ouais, ouais. La, lé bon, la, dan in ti instan, lé bon, la. Fini, la. Tout la fini, la. Tout la fini, apré, lé bon, la. I rès zis de ri, in. De ri, la. Lé bon, alor. Julie parti mèt de ri laba o fé. Anfin, Julie oubien la parti fé akonpagn ali. Ma alé oir in kou, in. Ok. Lé bon. Julie, kosa la arivé, ou la fé de ri ? Ouais, non, an fèt, mi rann banna sèrvis. Ah. In, ma di ke, bin, mi lav de ri, koi, parske, bin, Toto ma demandé tèlman zantiman. Ouais. Bin, voilà, zot la trè bien kuiziné dopi talèr la. Donk, ma la di, bin, la moind dé shoz, sé ke mi va èd azot mèt in ti pé de ri o fé, koi. Tou sinpleman. É la, donk, voilà. Koman ? La, pa dedan, ékout, li la parl amoin de sekré talèr, mé poukoi èske moin osi mi tant pa in ti sekré se soir ? Ah non, non, parske sé in ka de trang, in, moun i rant lopital aswar apré, la. Eh. Isi, koné lé loin, lopital, la. Mon minoré lé présié, in. Ouais. Le minoré est précieux. Le minoré ? Donc, oui, mon minoré. Son quoi ? Le minoré, le précieux qu'il y a sur ma bague. Ah, alor. Lé pa mal barèz pou rien, ouais. Donc, il risque pas de... Mé bon, koman ou fé sa, ou ? Mi fé konmsa, moin. La, kan sé in gro marmit konmsa, bon, mi fé konm mi pé, koi. Donk, bon, alor, ok. Voilà. Bon, mé la, sé pa in bag dedan, la, lé bon ? Ah, la, i risk pa, la. Pa se soir. Mé on ne sait jamais, si ma anvi fé in sekré parèy Toto, la, je vais lâcher ma petite bague, hein. Ah. Ou pétèt bien in ti braslé osi, poukoi pa. Qui sait, qui sait, qui sait. Voilà. Faut dire. C'est quoi ça ? Alors, c'est quoi encore ça, Toto ? Oh, Francis, d'où tu sors, t'es ? Mais je viens de là-bas. Tu vas bien, Francis ? Oui, ça va. C'est un plaisir de voir ce soir avec nous, Francis. Écoutez, moi, je connais, moi, un petit moment un peu timide. Eh, oui, non, c'est pas Francis. Alors, ben, Francis. Non, Toto la fé Francis. Francis, Toto la fé. Ah ouais, on risque pas trop. Attends, là, oh, Francis. Toto la fé in kuizine spésial ce soir. Ma la gouté. Et il a pas voulu dire à moi c'était quoi. Il paraît c'est un croustillant, mais un croustillant de quoi ? Mais de quoi ? Mi demann à Toto, est-ce que c'est la viande ? Toto, kosa ou di amoin ? Non, c'était quoi le croustillant ? Alors, li di amoin, sra bien sekré. Mi di, Toto, est-ce que c'est un poisson ? Parske nou, nou na Calix i tien la. Alors, Calix i tien la. Épi la, tout le monde avèk nou, nou na Charles Sadésil avèk nou. Monsieur, madame qui court dans l'autre côté là-bas. La, le groupe Malbar, i apèl banna konmsa. Le groupe Malbar, Raja Bachchan. Eh. Oté, gard sa koman i apèl sa, le groupe Malbar, oté. Raja Bachchan, la. Raja Bachchan. C'est quoi Raja Bachchan ? Koman i apèl ali ? Raja Bachchan. Banna i apèl Raja Bachchan. Ah, dakor, i apèl konmsa, alor. Non. Ah bon, dakor, moin, mi koné pa tro. Ah, sé Bilal. Bilal. Voilà, Bilal. Alors, nou parl de, donk, parske la Calix, sé bon, sa, dopi talèr. Renos Pandios. Calix lé fatigé, la. Alors, mi demann, c'est quoi ? Mi demann à Toto, est-ce que c'est du poisson, du soja ? Li di amoin non. Est-ce que c'est du lard ou du cochon ? Li koné pa osi. Est-ce que c'est volaille, poule, canard, cheval ? Non, c'est un secret. Attends, attends, Calix, ki di sa ? Calix, koman i di sa ? Non, Toto na in sekré pou dir sa. In sekré pou dir sa. Hein, ou koné in sekré ? Ah non, moin, hein, ou koné in sekré, non, pa koné pa sekré. Ou pa koné sekré. Ah. Hein, lé bon, ou vé pa dir kosa lé, Toto ? Non. Jean-Claude, li vé pa dir. Li vé pa dir. Eh, si ou vé pa dir, Toto, dékroiz out bra. Omoin, ou le di pa. Voilà. Voilà, sé tou. Alors, di anou, voilà. Grenache Pandios. Non, mais c'est un petit menu simple, C'est pas un menu, c'est un mets, Toto, c'est un mets. Quand même un petit peu rare dans... Oui. Il faut pas dévoiler. Li vé pa dévoilé. Mé moin, sak mi néna a dir, sé ke lé trè bon. Néna du kotomili dedan, néna piman. Si kèlkin i vé rofèr, ou pé fèr avèk de la viann, du poisson, tout viann ou vé. Voilà. É kosa ou mèt dedan, alor, Toto ? Di anou lingrédian k'ou mèt dedan. Ben, Julie, ben, c'est quoi le jaune dessus, là ? Ben, mi koné pa, Toto i vé pa dir amoin. Mais voilà, c'est ça. Alor, mi demann Toto, atann, si ou mèt la viann, si ou mèt poisson, kosa nou pé fèr avèk pou ke nou néna le mèm rézilta, Toto ? Hein ? Voilà. Ou mèt konmsa. Bon, alé, Toto, di anou. Ah, il y a du kotomili, il y a de l'ail, du piment, du gingembre. Ah bon ? Les ingrédients de base. É poukosa ou la mi zinzanm ladan, toi ? Ou té fé konm in ti kari, koi, marmay. Voilà. Konm in ti vinday. Voilà. Vinday. Konm in ti vinday. Vinday de koi ? Vinday de koi ? Voilà. Li di pa, li di pa, li di pa. Ah, di pa, di dan télé. Nou va, poukosa ou la mi zinzanm ladan ? Pou sa mèm, pou mésyé Moutou. Mésyé Moutou. Non, Jean-Claude. Alors, attends, attends. Jean-Claude, ou la... Parske sa di anou, ya. Jean-Claude, ou la gouté. Hein. Alors, koman ou la vi ? Eh ben, lé trè bon. Ben, rès konmsa. Monsieur Auré, est-ce que tu as goûté, toi ? Ah, je dis pas. La di rod, la. Je dis pas, i di pa. Ah, fé mal, in ti pé. Par kont, mi néna in ti machin pou dir, la, in ti ékip. Oui. Voilà. Je présente une petite équipe. La super équipe de la cuisine, hein, ce soir. Une petite équipe de cuisine. Mi pans, A La Rényon, nou na bonpé de jan i fé de sérémoni, si zamé domin matin zot la bézoin sèt ékip la. Ah, nou apèl lékip la, alor. Zot lé pré pou sèrvir. Dakor, alor, lé bon. Bon. Hein ? Sé in bone ékip. Alor, kisa avèk nou aswar ? Krishna. Gianni. Pascal. Madé. Tony. Grégory. Dakor. Hein ? É zot osi na sekré ? Oui. Anou, mé fo pran anou, apré nou va dévoil lo sekré. Dakor, é koman i fé pou zot banna ? Pou fé a la kuizine ? Ben, fo pran anou. Gianni. Oui, atann, zot. Voilà. Pas anou in ti kou d'fil. Alor, 06 92 07 71 74. Dakor, alor. Pas anou in ti kou d'fil é nou, lékip sera prézan. Par kont, mi néna in nafèr pou dir aou. Lékip Malbar, sé fami dan in ti térin, imazine amoin. Alor. Ou koné, mi fé la kaz lé moin shèr. Non, ou fé lo plat osi. Ah, osi ? Ou na rézon, fé la konkirans. Moin de 50 000 éro ki ti kaz. Alé. Téléfone amoin. Atann, 150 000 éro, sé 25 000 ? Mé non, mé la, mi fé sa touzour pou Kaz Kréol. Kaz Kréol. Voilà. Sa, sé pou la Kaz Kréol. Konstriksion, konstriksion. Super. Bon, ben, nou artrouv la proshèn foi, Calix. Oui, ma trouv in shoval. Eh, atann, in shoval mank in bout su lo koté. Sa, shoval, marmay. Lé bon, alor. Alor, lo sekré, shoval. É mi pans bonpé mon ti nevé o kafé. Dakor. Alé, koukou Wilson. Lé bon, la, OK. Bon apéti. Mèrsi. Trè bon, mésyé Auré. Alé, bon apéti tout lo moun. Bon ap. Ah ben, mé, ben la, mi sa pas a tab. É mi tien a dir mèrsi, Mami Charlette. Ti masalé, masalé, nou mèt dedan, la. Ah, la promié ke sa. Ah bon. Bon, ben. Ben, bon, alor. Ah, nou sa pas in ti kou a tab, nou fé ankor in koukou tout lo moun. San oublié, biensir, la SDR. Lé bon. Mon fami de kèr. Ouais. É biensir, zot tout isi fami mèm, hein. Lé bon, alor. OK. Ben, bone soiré azot. Alé, a la proshèn. Alé, bye. Bye. Alor, la, nou ariv, hein. Masalé kabri. Ouais. Isi, nou na la kari kabri. La kari kabri. Sa, sé lo famé sekré de mésyé Gobin. Ouais. Dakor. Kari poison rouz. Ouais. Roti kok. Oui. Avèk in bon rougay mango. É voilà. É lo ri. Eh ben, donc voilà. Vous savez kosa nou manz otan konmsa aswar ? Ah, je ne sais pas, moi. Hein. Zamé tout sa la. Zamé tout sa la ? Tout sa i donn anvi. Hein. Mé bon, alor, ben, nou pas a tab, alor. Ben oui, tout de suite. Alé, alon tout de suite, alor. Mé fo mi sa mèt in pé de barkèt pou ramenn la mézon, la. Ah, ben oui, lé ékri la, o plan porté. Ti big up pou tout bann kamarad, kamarad. Marco Polo, Laurent, tout la klik é la klik. Koyabou. Dakor. OK, alor. É mèrsi bokou a zot shèn d'avoir pèrmi anou d'èksprim anou zordi dan nout pla. É mèrsi lo mantor, mésyé Toto Govind. Mé bon, mèrsi bokou, Toto, mèrsi bien. Ankor trè, Jean-Claude. Mèrsi. Mi èspèr sèt émisyon va touzour plèr o jan é nou nora touzour la kontinuité. Voilà. Jean-Claude, chapeau. Mèrsi bokou. Mé nou artrouv in ot foi, la. Mèrsi, Jean-Claude. Proshèn foi, hein. Oui. Sé koi proshèn foi ou fé pou nou, la ? On va faire autre chose. Lé bon, alor. In sekré ankor ? Touzour. Lé bon, alor, OK. Amèn touzour in ti kékshoz. Lé bon, alé, nou artrouv la proshèn foi. Alé. Alé, au revoir. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.